non lom ke viral plu Emily Blessing leng lapen ke nili pen akheng no video viral dut apu thak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo la so video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ni ning ke hang pen la so chipa viral ji puge kali nili phan la song bong nang ke to tum ke do jok ajoy ni lo lapen ke Emily sarta nili phan contact na call pen chitong nang pa joy ni nita mani hala so hut bang han ka chathan Peter tiso han ka chathan na joy ni sinon ni la so akisung ke phunang lo ni jong si Peter tiso han la so kisung ala hai Emily pen message che text dong che call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phuk ida ji polo alam ma ke ni phan Peter tiso tanang use lo ni phan physical bustanang dolo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dolo labang ta ahok lo plus ako Guwahati lagi pon busta Emily long ke dami po huta Peter tiso sinay pon lo plus room hada ke enta Peter tiso si ke en lo ako ni phan physical tan lembe lo lapen ke ni kedam ta ahok lam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta Peter tiso